מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף ד' עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ד' עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. די משנה איז געשטאנען אלא שהכפרים מקדימין ליום הכניסה. מ'האט געגעבן א שפעציעלע היתר פאר מענטשן פון דערפלעך, דו קענסט שוין לייענען די מגילה אביסל פריער, י א, י ב, י ג, קומסט דאך אריין, ס'דא די יום הכניסה, קומסט אריין צו גיין צו בית דין, אנדערע זאגן פאר קריאת התורה, מילא די צייט וואס דו ביסט ממילא אין די גרויסע שטאט, דעמאלס העסטו גיין הערן די מגילה. און די גמרא קלערט יעצט, וועם טו איך דא א טובה? פאר וועם האב איך דאס מתקן געווען? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי חנינא, חכמים הקילו על הכפרים להיות מקדימין ליום הכניסה. חכמים האבן געגעבן א שפעציעלע היתר פאר מענטשן פון די דערפלעך אז זיי זאלן שוין קענען ליינען די מגילה אויפן יום הכניסה. דו ווייסט פארוואס? כדי שיספקו מים ומזון לאחיהם שבכרכים. די מענטשן פון די דערפלעך, זיי זענען געווען די supply chain פאר די גרויסע שטאט. דאס הייסט די גרויסע שטאט דארף דאך האבן עסן, דארף האבן טרינקן, ווער deliver ט דאס? ווער ברענגט עס אריין אין די גרויסע שטעט? דאס איז די מענטשן פון די דערפלעך. און פאר דעם וויבאלד איך דארף דאך האבן איינער אויף פורים זאל מיר קומען ברענגען עסן, זאל ברענגען די טרינקן, דארף איך האבן דעם מענטש פונעם דארף ער זאל זיין available. איך וויל נישט ער זאל דא גיין זוכן אין קריאת המגילה, קומט אריין מיט די קינדער מיט א גאנצע מצב, אה, היינט קען איך נישט ארבעטן, ווייל איך דארף דא האבן קריאת המגילה. און פאר דעם זאגט רבי חנינא זאלסטו וויסן האט מען געגעבן א שפעציעלע היתר פאר די מענטש פונעם דארף, דו פורים אליינס, דו ביסט שוין יוצא געווען מגילה, דו קענסט שוין ליינען י"א, י"ב, י"ג, דו האסט ערלעדיגט דיין קריאת המגילה, היינט העסטו דיך זארגן פאר די מענטשן פון די גרויסע שטאט. און אויף דעם זאגט די גמרא, למימרא, דאס הייסט איך פארשטיי יעצט פון דא, דתקנתא דכרכין הוה, די טובה איז דא געווען פאר די מענטשן פון די גרויסע שטאט, כדי צו מאכן זיכער זיי האבן וואס צו עסן, זיי האבן וואס צו טרינקען, זאג איך פאר דעם איד פונעם דארף, דו גיי ליין קריאת המגילה שוין פון פארדעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, והתנן אונז האבן דאך געלערנט, חל להיות בשני, אויב פורים פאלט אויף א מאנטאג, האט מען געזאגט אז וואס? כפרים ועיירות גדולות קורין בו ביום. האט מען געזאגט, ווען ליינט מען די מגילה? זאגט מען, די עיירות די נארמאלע שטעט, אוודאי אויף י ד. די דערפלעך, אויך י ד. ווייל דאס איז דאך יום הכניסה. און אויף דעם פרעג איך דיך, ואם איתא אויב ס'איז אמת אז איך דארף האבן די מענטש פונעם דארף, ער זאל קענען דא מספק זיין מים ומזון פאר די מענטשן אין די גרויסע שטאט, אויב אזוי ליקדמה ליום הכניסה, רוק צוריק זיין קריאת המגילה צו יום הכניסה, אויפן דאנערשטאג פון פארדעם, כדי אזוי ווען ס'קומט פורים זאל ער קענען ברענגען דעם עסן און טרינקען אריין די גרויסע שטאט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין דאס קען איך נישט טון, ווייל הוה ליה עשרה, הוה ליה עשרה, ועשרה לא תקינו רבנן. דאס גייט נישט, ווייל אויב שטופ איך עס צוריק צו די יום הכניסה פון פארדעם קום איך אן צו דאנערשטאג פארדעם, דאנערשטאג פארדעם איז שוין י' אדר, אויף י' אדר אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן מען קען ליינען קריאת המגילה. אונז האבן דאך געלערנט פונעם פסוק קען צולייגן צוויי טעג, יעצט י ג ווייסט מען זמן כולו לחול הוא, בלייבט מיר איבער נאך צוויי טעג פון פארדעם האב איך י א י ב, צוריק גיין צו י' אויף דעם איז נישט געווען קיין תקנה, און פארדעם דאס איז מיר נישט קיין option, און פארדעם דארף איך בלייבן אויפן טאג אויף י ד אליינס, און פארדעם איז די קריאת המגילה אויף מאנטאג אויף י ד אליינס. אבער באמת אז איך קען דא עפעס מאכן, איך האב דא א וועג וואס איך קען זיי מתקן זיין, איך האב דא א וועג וואס איך קען זיי זאגן דו גיי הערן קריאת המגילה פון פארדעם, אוודאי איך וועל אים שיקן צו גיין מאכן פארדעם. זאגט די גמרא ווייסט וואס לאמיר דיר ברענגען נאך א מקור, תא שמע, חל להיות בחמישי, די משנה איז דאך געשטאנען אויב פורים פאלט אויף א דאנערשטאג, כפרים ועיירות גדולות קורין בו ביום, איז ווייטער, די דארפס מענטשן, מיט די נארמאלע פון די שטאטס מענטשן, אלע ליינען י ד, בו ביום דעמאלטס גייט מען ליינען די מגילה. און אויף דעם לאמיר דיר פרעגן, ואם איתא אויב ס'איז אמת אז איך דארף דא עפעס מאכן א תקנה, איך מוז דא עפעס גיין מתקן זיין, כדי די גרויסע מענטשן, כדי די מענטשן אין די גרויסע שטאט, זיי זאלן האבן וואס צו עסן, מוז איך נעמען דעם דארפסמאן, און איך מוז אים זאגן, hey, דו גיי ליינען די מגילה אביסל פארדעם, אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, ליקדמה ליום הכניסה דאחד עשר הוא. לאז אים נישט ליינען אויף דאנערשטאג, זאל איך אים צוריקרוקן צו י א, דאס הייסט דער מאנטאג פון פארדעם, וואס דאס איז דאך י א, און אזוי ווייס איך, דו האסט שוין געהערט דיין מגילה, דו ביסט מסודר, און אויף פורים אליין וועסטו קענען אריינקומען. בשלמא פריער האסטו מיר געענטפערט, יום הכניסה פארדעם איז י', י' האט מען נישט מתקן געווען, פיין, דאס קען איך דערהערן. אבער יעצט פון דאנערשטאג צוריקצורוקן צו מאנטאג, קום איך אן צו י א, און אז איך קום אן צו י א, לכאורה וואלט איך יא דאס געקענט טון, ווייל י א י ב י ג איז א חלק פון די תקנה, דעמאלטס קען איך ליינען. און אויב אזוי, איין מינוט, זעהסטו דאך פון דא, די תקנה איז נישט געווען פאר די גרויסע שטאט. ווייל אויב אזוי וואלט איך אים צוריקגערוקט, און פאר דעם וויל איך פארשטיין וואס טוט זיך דא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לעולם אוודאי די תקנה איז געווען פאר די גרויסע שטאט. איי דו ווייסט פארוואס מען רוקט אים נישט צוריק? ווייל מיום הכניסה ליום הכניסה לא דחינן. גיין עס צוריקרוקן פון איין יום הכניסה, ס'הייסט פון דאנערשטאג צוריק צו מאנטאג צו די אנדערע יום הכניסה, דאס טו איך נישט. און וויבאלד איך רוק נישט מיום הכניסה ליום הכניסה, אויב אזוי קומט אויס ווייטער האב איך נישט קיין ברירה, מוז איך אים האלטן אויף דאנערשטאג. און דער מאירי איז זייער שיין מסביר פארוואס טאקע נישט, פארוואס קען איך נישט רוקן מיום הכניסה ליום הכניסה, זאגט דער מאירי אזוי, ווייל ווען חכמים האבן געמאכט א תקנה, האבן זיי געוואלט סטריעמליינען די תקנה, אייביג די זעלבע זאך, און היות ווען פורים פאלט אויף א מאנטאג, קען איך דאך נישט צוריק לייגן צו דאנערשטאג ווייל איך קום אן צו יו"ט, האט מען אויך געמאכט די זעלבע זאך אפילו פון דאנערשטאג צו מאנטאג וואלט איך יא געקענט, אבער היות פון מאנטאג צו דאנערשטאג קען איך נישט, איז פארדעם קען איך אויך נישט. און דאס איז פשט מיום הכניסה ליום הכניסה לא דחינן. אבער לעולם אוודאי פאר וועם איז געווען די תקנה? תקנה איז געווען פאר די מענטשן פון די גרויסע שטאט, כדי די די מענטשן פון די דערפלעך זאלן קענען מספק זיין מים ומזון לאחיהם שבכרכים. אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער איין מינוט, תא שמע. אמר רבי יהודה, רבי יהודה זאגט אונז, אימתי במקום שנכנסין בשני בחמישי. ווען איז געזאגט די גאנצע תקנה, י א, י ב, י ג, דאס איז נאר אויף פלעצער וואס מען קומט טאקע אריין בשני בחמישי, מען קומט צו די בתי דינים, מען קומט הערן קריאת התורה, דעמאלס זאג איך דיר okay, דו קומסט אריין, איז יענעם טאג זאלסטו גיין טאקע הערן די מגילה אויכעט. אבל מקום שאין נכנסין בשני בחמישי, אבער אויף פלעצער וואס די מענטשן פון די דערפלעך קומען נישט אריין בשני בחמישי, אין קורין אותה אלא בזמנה. דעמאלס קענסטו נישט טון די גאנצע זאך י א י ב י ג, נאר וואס מען דארף קומען י ד, י ד אזוי ווי יעדער איינער עסטו דעמאלס ליינען די מגילה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ואי סלקא דעתך תקנתא דכרכין היא, אויב פארשטייסטו, די גאנצע תקנה פון י א י ב י ג איז געווען פשוט אז די מענטשן פון די דערפלעך זאלן זיין דא אויף פורים צו גיין געבן עסן, צו ברענגען די עסן לאחיהם שבכרכים, אויב אזוי וואס האט עס, פרעג איך דיך, משום דאין נכנסין בשני בחמישי, מפסדי הוא לכרכין? וואס גייט מיך אן צו דער מענטש פונעם דארף קומט נארמאל אריין מאנטאג און דאנערשטאג הערן קריאת התורה, צו ער קומט אריין צו גיין צו די בתי דינים. למעשה איך דארף אז דו זאלסט קענען קומען אויף פורים אליינס און גיין געבן די עסן פאר די מענטשן אין די כרכים אין די גרויסע שטעט. אויב אזוי וואס איז מיר א חילוק צו נארמאל קומסטו יא נארמאל קומסטו נישט. איך וועל דיר זאגן לעולם קענסטו אייביג קומען ליינען י א י ב י ג כדי דו זאלסט זיין available צו קענען זיין פורים געבן עסן פאר די מענטשן אין די שטעט. וואס האט עס מיט מיין יא אריינקומען נישט אריינקומען צו הערן צו הערן קריאת התורה צו גיין צום בית דין אריין? אויב די גאנצע זאך איז פשוט פאר די מענטשן אין די שטאט, דו מאך זיכער דו קומסט טאקע אריין, דו קענסט לייענען י א, קענסט לייענען י ב, קענסט לייענען י ג, כדי אויף פורים זאלסטו זיין available. און פאר דעם האט די גמרא פארשטאנען, די סיבה פארוואס מ'האט געמאכט די תקנה, קען נישט זיין צו העלפן די מענטשן אין די כרכים, ווייל אויב דארף איך זיי העלפן, גייט מיר נישט אן צו דו קומסט יא אריין, קומסט נישט אריין מאנטאג און דאנערשטאג, ס'האט נישט מיט דעם. און פאר דעם זאגט די גמרא טאקע, לא תימא כדי שיספקו מים ומזון. ביסט גערעכט. די ווארט איז נישט אז זיי זאלן זיין available פאר די מענטשן אין די שטעט זיי צו געבן דאס עסן. אלא אימא זאלסטו וויסן, מפני שמספקים מים ומזון לאחיהם שבכרכים. די טובה וואס מ'האט דא געמאכט, דעם היתר וואס חכמים האבן דא געמאכט, איז געווען פאר די דארפסמאן. און מ'זאגט צום דארפסמאן, דיר וויל איך טון א טובה, מיר גייט נישט אן די מענטשן אין די גרויסע שטעט, זיי וועלן זיך אן עצה געבן, נאר דו דארפסמאן, היות דו קומסט דאך אייביג אריין אין שטאט, דו ביסט דאך אייביג דער וואס זארגט זיך, און דו ביסט דאך אייביג א גאנץ יאר וואס מאכט זיכער די מענטשן אין די גרויסע שטעט האבן מים און מזון, וויל איך דיר יעצט געבן א שכר אויף פורים. און איך זאג דיר אויף פורים וויל איך דו זאלסט קענען גיין ווייטער מאכן דיין ביזנעס, זאלסטו ווייטער קענען געבן מים און מזון פאר די מענטשן אין די גרויסע שטעט. און פאר דעם זאג איך דיר, דו רבי איד, דו פונעם דערפל, אה דו קומסט דאך ממילא אריין מאנטאג און דאנערשטאג, דו גייסט צו בית דין, גייסט פאר קריאת התורה, אין די צייט וואס דו קומסט ממילא אריין, כאפ אריין דעמאלס דיין קריאת המגילה, אזוי וועסטו קענען זיין אויף פורים available צו גיין געבן עסן פאר די מענטשן אין די גרויסע שטעט. אבער אויב קומסטו נישט, פיין, האב איך נישט וואס צו אפערירן. אז דו קומסט אריין, וויל איך דיר טון די טובה, קומסט ממילא, קומסט הערן קריאת התורה, קומסט צום בית דין, פיין, ווייסט וואס, דעמאלס זאלסטו הערן אויך די מגילה. איך וויל דיר טון א טובה, ווייל אזוי ווייס איך פורים וועסטו האבן צייט, עס קענען enjoy ען דיין פורים, עס קענען פארקויפן אויף פורים, עס קענען ווייטער מאכן זיכער די מענטשן אין די גרויסע שטאט האבן וואס צו עסן און טרינקען. אז דו קומסט נישט, נו, וואס זאל איך טון דעמאלס? קומסטו נישט. און פאר דעם האט די גמרא געזאגט, די טובה איז נישט דא געווען פאר די מענטשן אין די גרויסע שטעט צו מאכן זיכער זיי האבן, נאר די טובה איז געווען פאר די מענטשן פונעם דארף, פאר דיר וויל איך דיר טון א טובה, אז דו קענסט נוצן מיין טובה ווייל דו קומסט טאקע, געוואלדיג, אז דו קומסט נישט, פארפאלן, עסט נישט קענען טאקע לערנען, דעמאלס הערן די מגילה עסטו מוזן קומען נארמאל י ד. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, כיצד, חל להיות בשני בשבת, כפרים ועיירות גדולות קורין בו ביום. האבן דאך געלערנט אין די משנה, די די משנה האט אונז געזאגט אז חל להיות בשני בשבת, אויב פורים פאלט אויף א מאנטאג, איז כפרים ועיירות גדולות קורין בו ביום. און אזוי גייט די משנה אדורך ציילן די גאנצע סדר, יעדן טאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, שבת און זונטאג, פונקטליך ווען ליינט די מענטש פון די שטאט, ווען ליינט דער מענטש פונעם דארף, און ווען ליינט דער מענטש פון די מוקפין חומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, פאר מיר בכלל אריינקריכן אין דעם גאנצן חשבון, פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי שנא רישא דנקט סידורא דירחא? ווען איך קוק אן די רישא פון די משנה, זאגט מיר די משנה די סדר לפי דעם חודש, קריאת מגילה נקראת, י א, י ב, י ג, י ד, ט ו. דאס הייסט גייט לפי די טעג פונעם חודש. און ווייטער, ומאי שנא סיפא, מען קוקט אבער אריין די סיפא, דארטן זעה איך דנקט סידורא דיומא. ווען די משנה הייבט אן אויפצוציילן און מאכן חשבונות, גייט די משנה מער נישט מיט י א, י ב, י ג, י ד מיט די סדר, נאר די משנה איז אינגאנצן all over the place, און די משנה הייבט אן, אז ס'איז מאנטאג, קומט עס אויס י ד, יעדער איינער ליינט י ד. אויב איז עס אויף דינסטאג, אדער מיטוואך, האב איך אמאל י ב, האב איך י ג. אויב איז עס דאנערשטאג, האב איך ווייטער י ד. אויב האב איך עס פרייטאג, האב איך עס י ג. אויב האב איך עס שבת, איז י ב. אויב האב איך עס זונטאג, איז י א. און אויף דעם פרעגט די גמרא, די סדר לכאורה קלאפט נישט. אז דו ווילסט גיין מיט א סדר אזוי ווי דו האסט אנגעהויבן די משנה רעדן פון י א, י ב, י ג, י ד, פארוואס שפעטער ווען דו הייבסט אן מאכן חשבונות, הייבסטו אן זיין י ד, י ג, י ב, ארויף אראפ, פארוואס מאכסטו דעם חשבון אזוי? פאר דעם פרעג איך דיר מאי שנא רישא דנקט סידורא דירחא, און מאי שנא סיפא דנקט סידורא דיומא. מה שאין כן, שפעטער אין די סיפא הייבסטו אן אויפצוציילן, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, שבת, זונטאג, מאנטאג, און ס'קומט אויס די טעג פון די חדשים זענען אינגאנצן פארמישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, איידי דמתהפכא ליה נקט סידורא דיומא. זאגט די גמרא זייער פשוט'ע תירוץ. אויב וויל איך גיין ווייטער רעדן פון י א, י ב, י ג, וועל איך מוזן נישט שרייבן די משנה אויף אזא סארט אופן. אז פורים פאלט אויף א זונטאג, דעמאלס איז י א, פורים פאלט אויף שבת, דעמאלס איז י ב, פורים פאלט אויף א פרייטאג, קומט עס אויס צו י ג. דאס הייסט איך מוז נישט שרייבן זונטאג, שבת, פרייטאג, און שפעטער צוריק גיין אין אנדערע טעג אויך צו מסביר זיין. און פארדעם דא העט מען צוקומען צו מאכן א טעות. ווען איך רעד צו דיך מאנטאג דינסטאג מיטוואך, פיין, די מענטש קען עס פארשטיין, דאס איז די סדר פון די וואך, און דעמאלטס דארפסטו נישט אויסרעכענען פונקטליך וועלכע טאג ס'קומט אויס ווייל דעם חשבון קען איך אליינס מאכן. נאר אויב הייבסטו אן צו רעכענען ווייל דו ווילסט רעדן י א י ב י ג, וועסטו מיר רעדן ערשט זונטאג, שפעטער שבת, און שפעטער פרייטאג, דאס הייסט אלס צוריק גערעדט, דא וועט מענטשן צוקומען צו מאכן א טעות. איז פאר דעם זאגט מיר די משנה, ענדערש זאל איך רעדן מיט דיך פאר סדר ווי דו וועסט פארשטיין, רעד איך צו דיך מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, שבת, זונטאג, און לפי דעם וועסטו קענען אויסחשבונען, okay, ווען הייבט זיך אן, וועלכע טאג דארפן ליינען די מענטשן פון די שטאט, וועלכע טאג דארפן ליינען די מענטשן פון די דערפלעך, און אזוי אויך וועלכע טאג די מענטשן פון די גרויסע שטעט פון די מוקפין חומה ווען זיי דארפן ליינען. איז געשטאנען די משנה, חל להיות בערב שבת. פורים פאלט אויף ערב שבת. לאמיר יעצט קלערן אויסווענדיג, וואס וואלט געדארפט דא זיין די מעשה? פורים פאלט אויף א פרייטאג. איז דער מענטש וואס וואוינט נאר אויף אין די שטאט, ער ליינט פרייטאג י ד. דער מענטש וואס קומט פון א דארף, ער האט דאך נישט קיין מנין דארטן, אים זאג איך דו קענסט צוריק ברענגען, קענסט מאכן די יום הכניסה, קען ער ליינען דאנערשטאג א טאג פארדעם. די שאלה איז נאר די מוקפין חומה. מוקפין חומה וואס נארמאל וואלטן זיי געליינט אויף ט ו, זיי קענען דאך נישט ליינען ט ו ווייל ס'איז שבת. איז האב איך א קלער. אדער שטופ איך אים אפ אויף זונטאג, אבער דאס ווייסט מען שוין ולא יעבור. אפשטופן דאס קען איך נישט, ט ז דאס איז נישט קיין option. אלא מאי מוז איך אים צוריק ברענגן. איז די שאלה ווי לייג איך אים יעצט? און אויף דעם האט די משנה געזאגט, פורים פאלט אויף א פרייטאג, די אפענע שטאט, מוקפין חומה, ביידע ליינען אויף י ד. די כפרים, זיי שטופ איך צוריק צו די יום הכניסה, ליינען זיי אויף דאנערשטאג. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מתניתין מני, ווי וועם גייט אונזערע משנה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אי רבי אי רבי יוסי. זאלסטו וויסן עס קלאפט סיי לפי רבי, עס קלאפט אויך לפי רבי יוסי. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay, לאמיר דאס פארשטיין, מאי רבי? ווער איז דער רבי? זאגסט מיר אונזערע משנה קלאפט ווי רבי? איך קען נישט אזא רבי. ווער איז דער רבי? און אויף דעם זאגט גמרא דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא. די ברייתא ברענגט אונז דא צוויי שיטות. די ברייתא זאגט אזוי, חל להיות בערב שבת, די זעלבע פאל, פורים פאלט אויף ערב שבת, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אזוי, תנא קמא האלט, כפרים ועיירות גדולות מקדימין ליום הכניסה, ומוקפין חומה קורין בו ביום. תנא קמא קומט אינטערעסאנטע שיטה. און ער זאגט קוק אהער, פורים געפאלן אויף א פרייטאג, נישט קיין שום פראבלעם. כפרים, זיי מאכן דאך ממילא אויף דאנערשטאג. נישט נאר זיי זאלן מאכן אויף א דאנערשטאג, די אפענע שטעט זאל מען אויך צוריקרוקן מיט איין טאג, זאלן זיי אויכעט מאכן דאנערשטאג. מוקפין חומה, זיי זאלן מאכן בו ביום, זיי זאלן עס מאכן פרייטאג. אזוי האט רבי, אזוי האט געהאלטן תנא קמא. רבי אומר, רבי זאגט, אומר אני, איך האלט, מיט אזא עניוות, מיט א זיסקייט, פרעגסט מיך, דאס איז מיין שיטה. לא ידחה עיירות ממקומן, גיי נישט אפשטופן, גיי נישט ערגעץ טוישן די נארמאלע שטעט, אלא אלו ואלו קורין בו ביום. האלט די נארמאלע שטאט אויפן ריכטיגן טאג אויף י"ד. מוקפין חומה, קענסט זיי נישט אפשטופן אויף זונטאג, ברענג זיי אויך צוריק, זאלן זיי אויך מאכן פרייטאג. כפרים, זאלן מאכן אויף א דאנערשטאג. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט okay, לאמיר דא פארשטיין יעדער איינעם זיין שיטה, פארוואס האלט יעדער איינער אזוי ווי ער האלט? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דתנא קמא, לאמיר דא פארשטיין שיטת תנא קמא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, כ'וועל דיר מסביר זיין. תנא קמא זאגט כ'דארף צוריקרוקן די שטאט צוזאמען מיט די כפרים. די מוקפין חומה, זיי זאלן אויך צוריקגעברענגט ווערן מיט איין טאג, זיי קומען אליינס אויף פרייטאג, און די אנדערע זענען אויף דאנערשטאג א טאג פארדעם. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא דתנא קמא פארוואס טאקע? און אויף דעם זאגט די גמרא כ'וועל דיר מסביר זיין. דכתיב אין פסוק שטייט בכל שנה ושנה. די תורה זאגט אונז, די פסוק אין מגילה זאגט אונז, קיימו וקיבלו היהודים עליהם, ועל זרעם ועל כל הנלווים אליהם ולא יעבור, להיות עושים בשני הימים האלה ככתבם, וכזמנם, בכל שנה ושנה. די ווארט בכל שנה ושנה זאגט מיר, איך וויל האלטן מיין פורים פון יאר צו יאר די זעלבע זאך. ווי מעגליך איך קען עס האלטן נארמאל אזוי ווי יעדע יאר, טו איך עס אזוי ווי יעדע יאר. און אויף דעם זאגט תנא קמא, מה כל שנה ושנה עיירות קודמות למוקפין, אזוי דו פארשטייסט א נארמאלע יאר, איז דאך די עיירות, די אפענע שטעט מיט די פארמאכטע שטעט זענען אפגעטיילט מיט איין טאג, איינער איז י"ד, איינער איז ט"ו, הייסט זיי זענען קיינמאל נישט צוזאמען. אויב אזוי אף כאן עיירות קודמות למוקפין, אזוי דא אויך דארף איך מאכן זיכער אז די צוויי זענען נישט צוזאמען. און פאר דעם זאגט תנא קמא, נעם איך מיין נארמאלע שטאט און איך רוק אים צוריק צו דאנערשטאג צוזאמען מיט די כפרים, אזוי קען איך נעמען די מוקפין חומה און איך קען אים אויך צוריק לייגן מיט איין טאג און ער איז אליינס אויף פרייטאג. וויבאלד די פסוק זאגט אונז בכל שנה ושנה, מוז איך זיי separate ן. יעצט, וואס קען איך דא טון זיי separate ן? נאר דורך דעם וואס איך נעם די נארמאלע שטאט, איך לייג אים צוריק מיט איין טאג, קום איך יעצט י"ד, האב איך א ליידיגע טאג י"ד, ברענג איך אריין דארטן די מוקפין חומה, זענען זיי ווייטער separate אזוי ווי בכל שנה ושנה. פרעגט די גמרא איין מינוט, ואימא בכל שנה ושנה, אפשר דארפסטו עס אנדערש לערנען, מה כל שנה ושנה אין נידחין עיירות ממקומן, אף כאן לא ידחו עיירות ממקומן. אפשר תנא קמא דארפסטו אויף א אנדערע זאך לייגן א דגוש, אפשר דארפסטו מאכן זיכער, נארמאל די עיירות זענען דאך אייביג י"ד, אויב אזוי זאל איך אים נישט אוועקרוקן פון דארטן, און אפשר דאס נעמט precedent, און אפשר דאס איז מיר וויכטיגער, אז י"ד איז די נארמאלע אפענע שטעט האבן י"ד, זאל זיין מוקפין חומה אויכעט, אבער די עיקר אז איך רוק נישט י"ד, אז איך רוק נישט עיירות. אויף דעם זאגן זיי ניין, שאני הכא דלא אפשר, היות איך האב דאך נישט קיין ברירה, מוז איך עפעס רוקן, צו עיירות בלייבט אויפן פלאץ צו נישט, דאס איז מיר נישט אזוי וויכטיג זאגט תנא קמא, מיר איז וויכטיגער די עיירות מיט די מוקפין חומה זאלן נישט זיין צוזאמען, פארדעם נעם איך די עיירות, כ'שטופ זיי צוריק צו די יום הכניסה צוזאמען מיט די כפרים, איך ברענג די מוקפין חומה אויף פרייטאג, קום איך אויס איך האב זיי separate, און מיט דעם בין איך מקיים בכל שנה ושנה. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, okay, איך האב פארשטאנען תנא קמא, ורבי מאי טעמא, רבי לאמיר פארשטיין דיינס, דו זאגסט מיר ניין, נעם די מוקפין חומה, נעם די עיירות, לייג זיי צוזאמען, און יא, און די כפרים וועסטו האבן דאנערשטאג. איי בכל שנה ושנה? און אויף דעם זאגט רבי זאלסטו וויסן, בכל שנה ושנה, די פסוק זאגט אונז טאקע בכל שנה ושנה, אבער מה כל שנה ושנה אין עיירות נידחין ממקומן, אזוי ווי פאר נארמאלע יאר, נעם איך דאך נישט די עיירות און איך רוק זיי נישט, דאס הייסט נארמאל זענען זיי אייביג אויף י"ד די אפענע שטעט, מוקפין חומה זענען מארגן, אבער י"ד איז אייביג די אפענע שטעט. אף כאן לא ידחו עיירות ממקומן, אז אפילו אין דעם פאל וויל איך נישט גיין רוקן, אויף א נארמאלע יאר די איינציגע זאך וואס איך רוק איז די דערפלעך, אמאל רוק איך אים י"א, י"ב, י"ג, אבער א נארמאלע אפענע שטאט איז נארמאל אויף י"ד. און דאס איז, אויף דעם לייג איך א דגוש. זאל בלייבן י"ד פאר די אפענע שטעט. און פאר דעם האלט איך אים אויף י"ד. און אויב אזוי, האסטו יעצט איינס וואס דו קענסט נישט מאכן אויף שבת, האסט מוקפין חומה, לייג אים צוזאמען מיט אים. פרעגט די גמרא ווייטער צו אים צו רבי ואימא בכל שנה ושנה מה בכל שנה ושנה עיירות קודמין למוקפין, אף כאן נמי עיירות קודמין למוקפין. אפשר דארף איך לייגן אויפן דגוש אז א נארמאלע יאר זעסט דאך איז אייביג י"ד איז פאר אפענע. און ט"ו איז פאר די פארמאכטע שטעט, זעה איך זענען אייביג separated, און אויב אזוי אפשר דא דארף איך לייגן דעם דגוש, און אויף דעם זאגט רבי ניין, שאני הכא דלא אפשר, דא האב איך נישט קיין ברירה. און מאכן separate מיינט איך קען אים ליינען אויף שבת, אבער מוקפין חומר קען איך דאך נישט מאכן אויף שבת, און גיין ריקן עיירות דאס וויל איך נישט, ווייל דאס האב איך בכל שנה ושנה, איך מוז עס האלטן אויפן פלאץ. די איינציגסטע ברירה וואס איך האב, וויבאלד איך האב נישט קיין ברירה, נעם איך די עיירות, נעם איך מוקפין חומר איך לייג זיי צוזאמען, און טאקע די כפרים זיי זענען יום הכניסה. אבער גיין ריקן עיירות, אויף דעם זאגט רבי נישט דא אזא option. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט אונזערע משנה. טאקע אונזערע משנה האט געזאגט די זעלבע זאך. ווען איך האב פורים וואס פאלט אויף א פרייטאג, נעם איך סיי דעם פורים פאר די עיירות, סיי פאר מוקפין חומר איך לייג זיי ביידע אויף פרייטאג. די דערפלעך זיי גייען אויף דאנערשטאג, זיי גייען אויפן יום הכניסה. און אויב אזוי וואס איך האב דיר פריער געזאגט, אונזערע משנה גייט ווי רבי, פערפעקט, ס'שטימט זייער גוט. פרעגט די גמרא ווייטער מאי רבי יוסי, האסט מיר פריער געזאגט ס'קען זיין אדער רבי אדער רבי יוסי, רבי האסטו מיר מסביר געווען יעצט זיי מיר מסביר רבי יוסי. אויף דעם זאגט די גמרא דתניא איך וועל דיר ברענגען נאך א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, חל להיות בערב שבת, ווייטער די ברייתא רעדט די זעלבע פאל, כ'האב א פורים וואס פאלט אויף א פרייטאג, זאגט מיר תנא קמא אזוי, מוקפין וכפרים מקדימין ליום הכניסה, זאלסטו וויסן, די מוקפין, מיט די עיירות, זיי ברענג איך צוריק צו דאנערשטאג, ועיירות גדולות קורין בו ביום, און די עיירות גדולות, זיי מאך איך בו ביום. דאס הייסט נישט די זעלבע ווי די פריערדיגע תנא קמא. די פריערדיגע תנא קמא האט גערוקט די עיירות צוריק צו די צו די דערפלעך. די תנא קמא די צווייטע ברייתא זאגט מיר אנדערשט. לאז עיירות ווי זיי זענען. עיירות, די נארמאלע אפענע שטאט דאס וועל איך נישט רוקן. וואס דו גייסט יא רוקן איז די מוקפין חומר, אים עס צוריק נעמען פון שבת און עס אים לייגן אויף דאנערשטאג, צוזאמען מיט די דערפלעך. אבער די עיירות גדולות קורין בו ביום. דאס איז געהאלטן שיטת תנא קמא. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט ניין. אין מוקפין קודמין לעיירות. איך קען נישט נעמען די מוקפין חומר, רוקן פון שבת צוריק אויף דאנערשטאג. אלא אלו ואלו קורין בו ביום. זאלסטו וויסן ניין, כפרים אוודאי זיי גייען אויף דאנערשטאג צו די יום הכניסה. אפענע שטעט, פארמאכטע שטעט, זיי ביידע מאך איך אויף י"ד אויף פרייטאג. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, okay, לאמיר דא ווייטער צונעמען די שיטות, לאמיר דא פארשטיין, מאי טעמא דתנא קמא, לאמיר דא פארשטיין תנא קמא. און אויף דעם זאגט ער אזוי, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט בכל שנה ושנה. און פאר דעם זאגט מען תנא קמא. די פסוק זאגט מיר בכל שנה ושנה, איך דארף פירן פורים אזוי ווי א נארמאלע יאר. און אויף דעם זאגט ער, מה כל שנה ושנה עיירות בארבעה עשר, אזוי ווי אויף א נארמאלע יאר. ווען האט פורים? עיירות א אפענע שטאט. ווען האבן זיי פורים? אוודאי בארבעה עשר אויף י"ד, וזמנו של זה לא זמנו של זה, און נארמאל מוקפין גייט נישט צוזאמען מיט די עיירות, דאס הייסט, די עיירות האבן איין צייט און די מוקפין האבן איין צייט. און אויב אזוי זאג איך דיר, אף כאן עיירות בארבעה עשר. פאר דעם זאג איך דיר אויך אז מיין baseline איז, רוקן עיירות, רוקן אפענע שטעט דאס קען איך נישט טון. ער מוז בלייבן אויף י"ד. אבער איך ווייס דאך וזמנו של זה לא שזמנו של זה. אבער איך ווייס דאך אז איך קען נישט האבן די אפענע שטעט אויפן זעלבן טאג ווי די פארמאכטע שטאט. בין איך יעצט געצווינגען צו נעמען די מוקפין חומר און איך מוז אים צוריקרוקן אויף דאנערשטאג. ווייל אים צוזאמען לייגן דאס קען איך נישט טון, רוקן אים קען איך נישט, so די איינציגע זאך וואס בלייבט מיר איז, איך נעם די מוקפין חומר און אים רוק איך צוריק אויף דאנערשטאג. פאר דעם האב איך פרייטאג די אפענע שטעט, דאנערשטאג האב איך מוקפין חומות מיט די כפרים. אויף דעם פרעגט די גמרא די זעלבע שאלה, ענליך ווי פריער, ואימא בכל שנה ושנה, מה כל שנה ושנה אין מוקפין קודמין לעיירות, אף כאן אין מוקפין קודמין לעיירות. אפשר דארף איך לייגן דעם דגוש און זיך נישט אזוי פאר'עקשנ'ען אז י"ד מוז זיין פורים פאר עיירות. אפשר קען איך רוקן די עיירות. און פארוואס דארף איך עס רוקן? וויבאלד איך קען נישט האבן אז די מוקפין חומר זאל זיין פאר די פורים פון א אפענע שטאט. און אפשר דאס איז מיין דגוש וואס איך דארף דא לייגן. מאך זיכער אזוי ווי די סדר נארמאל איז, ערשט קומט י"ד די אפענע שטאט און שפעטער קומט מוקפין חומר, מוז איך עס האלטן דא אויכעט. און למעשה דא טוסטו דאס נישט, דא טו איך פארקערט, איך נעם די מוקפין חומר זיין פורים פאר די עיירות. אויף דעם זאגט די גמרא ניין שאני הכא דלא אפשר, וויבאלד איך האב נישט קיין ברירה, רוקן וויל איך עס נישט, און וויבאלד איך וויל עס נישט רוקן, די איינציגסטע choice וואס איך האב כדי זיי נישט האבן צוזאמען, מוז איך נעמען דעם מוקפין חומר און איך מוז אים רוקן אויף דאנערשטאג, פאר דעם זאגט מיר תנא קמא זאלסטו וויסן, דאנערשטאג, כפרים מיט מוקפין חומר, פרייטאג האבן די עיירות. גייט די גמרא ווייטער מאי טעמא דרבי יוסי, רבי יוסי דו זיי מיר יעצט מסביר דיין שיטה, און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער בכל שנה ושנה, איך לערן עס אויס בכל שנה ושנה. מה כל שנה ושנה אין מוקפין קודם לעיירות, אזוי ווי דו ווייסט דאך, כל שנה ושנה מיינט צו זאגן אז יעדע יאר אין מוקפין קודם לעיירות. נארמאל איז דאך אייביג י ד איז פאר די אפענע שטאט, ט ו איז פאר די פארמאכטע שטעט, איז פאר די מוקפין חומות, און זיי זענען נישט פארקערט, איך קען נארמאל נישט האבן אזא זאך אז מוקפין חומות זאל האבן פורים פאר זיי, איז אף כאן אין מוקפין קודם לעיירות, איז דא אויכעט קען איך נישט האבן אז די מוקפין זאלן זיין פאר די עיירות. איז ריקן די עיירות בין איך אויכעט מסכים מען קען אים נישט ריקן, ער דארף בלייבן אזוי ווי א גאנץ יאר, אזוי ווי יעדע יאר י ד איז פורים פאר די עיירות, וויל איך האלטן עיירות אויפן פלאץ. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, לייג איך די דגוש אויף דעם אז איך קען אים נישט האבן פארדעם, אז איך קען אים נישט האבן פארדעם, פיין וועל איך האבן צוזאמען. אויף דעם פרעגט די גמרא אקעי אבער ואימא בכל שנה ושנה מה כל שנה ושנה זמנו של זה לא זמנו של זה, אף כאן זמנו של זה לא זמנו של זה. וואס איז מיטן פאקט אז נארמאל זענען זיי נישט צוזאמען, אויף דעם וועסטו נישט לייגן קיין דגוש? אויף דעם זאגט ער שאני הכא דלא אפשר וואס זאל איך טון? עפעס מוז איך דאך ריקן, ווייל איך קען נישט האבן די פורים זאל זיין אויף שבת פאר די מוקפין חומה, מוז איך דאך עפעס ריקן, פיין, וויל איך דאך האלטן דעם י ד פאר די עיירות, גיי מאך מוקפין חומה פאר דעם האלט איך אז איך קען נישט, אויב אזוי די איינציגסטע טשויס וואס איך האב יא, לייג איך זיי צוזאם, הגם טאקע נארמאל איז נישט צוזאמען, אבער שאני הכא אין א פאל דלא אפשר, מוז איך זיי לייגן ביידע צוזאמען. און אויב אזוי ווייטער, לאמיר דאס פארגלייכן מיט אונזערע משנה. שטימט דאס זייער גוט מיט אונזערע משנה. אונזערע משנה זאגט די זעלבע זאך, ווען איך האב פורים פאלט אויף ערב שבת, די כפרים מאכן דאנערשטאג יום הכניסה. עיירות מוקפין חומה מאכן ביידע פרייטאג אויף י ד. און דאס שטימט טאקע זייער גוט מיט אונזערע משנה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, שטימט דאס זייער גוט מיט רבי יוסי, און שטימט דאס זייער גוט מיט רבי וואס מען האט פריער געהאט געברענגט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, וסבר רבי עיירות לא דחינן ליום הכניסה? פרעגט די גמרא נאך איין שאלה אויף רבי. דו רבי האסט מיר געזאגט, זאלסטו וויסן, אז עיירות לא דחינן ליום הכניסה, די עיירות וויל איך האלטן אויפן פלאץ, און פאר דעם דארף איך צוזאמלייגן מיט אים די מוקפין חומה. אויף דעם פרעגט די גמרא וואס הייסט? דו זאגסט מיר מען קען נישט ריקן די נארמאלע אפענע שטעט, פרעג איך דיר איין מינוט, והתניא אונז האבן דאך געלערנט די ברייתא זאגט אונז, חל להיות בשבת, טאמער פורים פאלט אויף א שבת, כפרים מקדימין ליום הכניסה, ועיירות גדולות קורין בערב שבת, ומוקפין חומה למחר. דאס איז געווען שיטת תנא קמא. יעצט וואס איז וויכטיג פאר אונז, רבי אומר, אומר אני, הואיל ונדחו עיירות ממקומן, ידחו ליום הכניסה. וויבאלד כ'דארף זיי שוין ריקן, ווייל איך קען דאך נישט מאכן פורים אויף שבת, פיין איז געבט מען זיי שוין א ריק, און מ'ברענגט זיי צו די יום הכניסה ברענג איך זיי דאנערשטאג. פרעגט די גמרא, זעה איך דאך פון דא, כ'זעה פון די ברייתא אז רבי געהאלטן ס'איז דא אזא מושג איך זאל ריקן די עיירות די אפענע שטאט זאל איך ריקן. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס האסטו מיר פריער גע'דרש'נט אז רבי האלט עיירות דארף זיין אויף י ד? גראדע לייג איך מוקפין חומה מיט דעם אויכעט, ווייל י ד קען איך נישט אוועקנעמען פון די עיירות. דא זעה איך ווען י ד פאלט אויף שבת, נעם איך די עיירות און איך ריק זיי צו דאנערשטאג, ס'הייסט איך קען ריקן, איך קען נעמען די עיירות נאר עפעס ריקן, ער איז אביסל פלעקסיבל, נו אויב אזוי וואס וואס זאגסטו מיר דא אנדערשט? אויף דעם ענטפערט די גמרא, הכי השתא, פשוט, התם זמן שבת הוא, דארטן איז דאך זמן שבת, און הואיל דנידחו אידחו, איינמאל איך מוז שוין אוועק גיין פון שבת, קען איך עס אפשטופן נאך מער, אבער והכא זמנם ערב שבת. זאגט ער דא א פשוט'ע חילוק, אין א פאל וואס פורים פאלט אויף א שבת, אויף שבת אליינס אוודאי קען איך נישט ליינען, מוז איך אים, בין איך געצווינגען דא עפעס ריקן, אויף דעם זאגט רבי דו ריק שוין, לייג אים צוזאמען אויף דאנערשטאג, זאל ער זיין צוזאמען מיט די כפרים. כ'וויל נישט האבן חלק אזוי חלק אזוי, אז איך מוז שוין ריקן, לייג אים צוזאמען מיט די כפרים. ער מאכט דאנערשטאג די כפרים, ווייסט וואס, וועט מען לייגן די עיירות אויך צוזאמען אויף דאנערשטאג מיט אים צוזאמען. און פאר דעם, דאס איז טאקע די סיבה פארוואס איך ריק אים דארטן. אבער אין א פאל וואס איך מוז אים נישט ריקן, ווייל פורים פאלט אויף פרייטאג, איז נישטא קיין שום סיבה נישט צו ריקן דעם פורים, די עיירות זאל ער בלייבן אויף פרייטאג, ווען איך מוז אים ריקן, וועל איך אים ריקן, אז איך מוז נישט ריקן, גיי איך אים נישט ריקן, און פון דעם גיין פרעגן א סתירה איינס אויפן צווייטן, דאס איז בכלל נישט קיין קשיא. ענדיגט די גמרא צו, כמאן אזלא הא דאמר רב חלבו אמר רב הונא, פורים שחל להיות בשבת, פורים וואס פאלט אויף א שבת, הכל נדחים ליום הכניסה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט א מינוט, הכל נדחין סלקא דעתך? אלעס? וואס הייסט? עיירות, מוקפין חומות, אלעס ווערט געטוישט, ווייל פורים פאלט י ד איז אויף שבת, אלעס ווערט געטוישט. וואס הייסט אלעס ווערט געטוישט? אלעס? והא איכא מוקפין דעבדי למחר, די מוקפין חומות זיי ריק איך נישט, זייערע פורים איז דאך זונטאג, און זיי האלט איך, וואס הייסט דא הכל נדחין? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אלא כל הנדחה ידחה ליום הכניסה. אוודאי ביסט גערעכט. איך האב נישט געמיינט צו זאגן אז מען גייט ריקן מוקפין חומה, ער איז זונטאג, לאז אים דארטן, אלעס איז פיין און וואויל. מיין שאלה איז נאר געווען ווער איז דער וואס האלט ווען עס איז געווען אויף שבת אז איך ריק אים שוין, ריק אים צוריק אויף דאנערשטאג, אויף דעם זאג איך דיר כרבי זאלסטו וויסן דאס איז טאקע שיטת רבי. און אין אמת'ן אריין וואלט מען קענען זאגן עס איז אונזערע משנה אויכעט. נאר וואס וויל ארויסברענגען עפעס א נאמען פון א תנא זאגן ווילסט האבן א נאמען איך דיר זאגן אה דאס איז שיטת רבי. זאגט די גמרא דכולי עלמא מיהא מגילה בשבת לא קרינן, דאס הייסט אבער יעדער איינער איז מסכים, די גאנצע שמועס קומט אויס, יעדער איינער איז מסכים צו האבן פורים אויף א שבת דאס גייט נישט, פרעגט די גמרא מאי טעמא פארוואס טאקע נישט? אמר רבה, קומט דא די באקאנטע רבה, הכל חייבים בקריאת המגילה, ואין הכל בקיאים בקריאת מגילה. במקרא מגילה. איך, יעדער איינער דארף ליינען, יעדער יחיד ויחיד האט א חיוב צו גיין ליינען די מגילה, הערן די מגילה, עס הייסט ער מוז האבן די מצוה פון קריאת המגילה. אבער נישט יעדער איינער קען ליינען. און האב איך מורא גזירה שמא יטלנו בידו וילך אצל בקי ללמוד, יעבירנו ארבע אמות ברשות הרבים. האט דער רבי מורא געהאט, האבן חכמים מורא געהאט, איז דער רבי מסביר, אז איך וועל נעמען די מגילה, און איך בין דא ערגעץ אויפן גאס, און מיר פאלט איין, איין מינוט, איך דארף דאך גיין הערן מגילה, איך דארף ליינען די מגילה, גיי איך צום חכם, ער זאל מיך אויסלערנען ווי אזוי גיי איך ליינען. גייסט אויף פורים, ביסטו מעביר דיין מגילה ד' אמות ברשות הרבים, ביסט דאך עובר איסור הוצאה, ביסטו עובר טלטול אויף שבת. און פאר דעם כדי מ'זאל נישט צוקומען צו זיין איסור, האט מען געזאגט, נישטא קיין קריאת המגילה אויף שבת אליינס, פאר דעם האט מען אלעס אפגעשטופט, והיינו טעמא דשופר, והיינו טעמא דלולב. די זעלבע זאך איז פאר שופר, פארוואס מען בלאזט נישט אויף שופר, פארוואס מען גייט נישט מיט קיין לולב, פארוואס ווייל מען האט מורא געהאט שמא יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים. און פארוואס רעדט מען נישט פון הוצאה, אפשר נעם איך ארויס פון רשות היחיד צו רשות הרבים? אויף דעם זאגט שוין תוספות, ס'איז גאנץ פשוט א מענטש זעט דאס איז מיין הויז, דאס איז מיינע ווענט, ווייס ער, פון דא און דארטן קען איך נישט ארויסגיין. מה שאין כן דא ביי אזא סארט זאך, איך בין אויפן גאס, איך בין איך ווייס איבערגענעכטיגט אין א פעלד, יעצט כאפ איך אז ס'איז פורים, איך קען נישט ליינען, לאמיר לויפן צו א חכם, נעמט ער זיין מגילה און ער לויפט גיין לערנען, האב איך א פראבלעם פון שמא יעבירנו, און אז דעם האט מען געמאכט א גזירה, נישט דא קיין פורים אויף שבת, און די זעלבע זאך איז אויך פאר שופר, די זעלבע זאך איז אויך פאר לולב. ס'איז נאר אינטערעסאנט צו באמערקן אז שופר, לולב, האט נישט אפגעשטופט. ס'איז שבת, שמא יעבירנו, נישט דא קיין שופר, נישט דא קיין לולב. קומט צו מגילה, דא האט מען געטוישט. ווייסט וואס, לאמיר עס צוריק שטופן, מאכן פרייטאג, מאכן דאנערשטאג, וואס פשט אין דעם? די תירוץ אויף דעם איז, שופר האב איך די גאנצע ראש השנה, די תפילות פון ראש השנה, ס'הייסט די מענטשן גייען נישט פארגעסן אז ס'איז היינט ראש השנה, מ'רעדט פון די קרבנות, ס'הייסט ס'איז דא א גאנצע נאך זאכן חוץ דעם שופר אז מ'וויל זיך דערמאנען פון ראש השנה. סוכה איז די זעלבע זאך, איך ווייס דעם לולב האסטו נישט, למעשה מ'זיצט אין א סוכה, מ'איז מקיים די מצוות היום, פארדעם איך האב נישט מורא דו גייסט פארגעסן דיין סוכות. מה שאין כן ווען ס'קומט צו פורים, אויב זאג איך דיר גיי נישט ליינען די מגילה, וואס הייסט איך האב די סעודה? שבת האסטו אייביג א סעודה, הייסט דו האסט גארנישט א זאך וואס זאל דא זיין די פרסומי ניסא, און פאר דעם האבן חכמים געזאגט זאלסטו וויסן, נעם איך יעצט דעם שבת, כ'ווייס היינט קענסטו נישט מאכן קיין פורים, רוק עס צוריק מיט א טאג, מאך עס פרייטאג, מאך עס דאנערשטאג, דאס הייסט, מאך זיכער די פורים אז דאס געשעט, דאס זאל נישט ווערן אינגאנצן פארגעסן. און נאך א זאך קען מען דא צולייגן, וואס מיט קריאת התורה? אויב האסטו דא מורא שמא יעבירנו, וואס מיט קריאת התורה? האסט נישט מורא? אה, הער אויף צו ליינען, שמא יעבירנו. און אויף דעם די תירוץ איז, לולב, אדער די אלע אנדערע זאכן זענען איבערגעגעבן געווארן צו א יחיד. מגילה איז דיין אייגענע פראבלעם, יעדער יחיד ויחיד האט א חיוב צו גיין ליינען מגילה. און אויב אזוי וויבאלד יעדער איינער איז א חיוב אויפן יחיד אליינס, האב איך מורא פון שמא יעבירנו. א זאך וואס איז אויפן ציבור געלייגט געווארן, העט איינער דערמאנען דעם צווייטן, עי מאך זיכער נעם נישט ארויס די ספר תורה, גיב אכטונג גיי נישט טראגן, הייסט עס א זאך וואס די ציבור איז ממונה אויף דעם, וויבאלד ס'איז א זאך וואס די ציבור איז ממונה אויף דעם, אויב אזוי אויף דעם זאגט מען כ'האב נישט קיין מורא פון שמא יעבירנו, און וועגן דעם אוודאי די תקנה פון גיין ליינען, אוודאי דאס איז נישט בטל געווארן. זאגט די גמרא ווייטער, רב יוסף אמר, ער געבט נאך א טעם, ער איז נישט חולק, נאר ער לייגט צו נאך א טעם, חוץ דעם פראבלעם פון שמא יעבירנו, זאגט ער מפני שעיניהם של עניים נשואות למקרא מגילה. די עניים ווארטן שוין, ווען גייט מען ליינען מגילה, מען גייט טיילן מתנות לאביונים, מען טיילט אויס די צדקות צו זיי, גייסטו נעמען די מקרא מגילה און גייסט עס מבטל זיין ס'איז שבת, אה, מען ליינט נישט, דאס איז עס, און מען שטופט עס נישט צוריק. איז וויבאלד זיי זענען, עס האסטו מבטל געווען דעם גאנצן מנהג, בלייבן זיי מיט גארנישט. פאר דעם גיין ליינען אויף שבת האט מען מבטל געווען און פארגעט זאל מען עס מאכן פארדעם. תניא נמי הכי, אף על פי שאמרו כפרים מקדימין ליום הכניסה, גובין בו ביום מחלקין בו ביום. אויב דו גייסט ליינען בו ביום, ס'הייסט דו גייסט ליינען ביום הכניסה, דו ביסט א מענטש פון א דערפל, דו גייסט ליינען יוד א' יוד ב' יוד ג', okay דאס איז אויך דיין טאג אבער צו גיין גובה זיין, ס'הייסט די צדקות וואס מ'געבט, מתנות לאביונים, דאס אלעס זאל זיין טאקע אויף דיין יום הכניסה, האסט היינט געליינט, איז היינט וועסטו אויך מקיים זיין די מצוות. נאך פרעגט די גמרא אף על פי שאמרו, אדרבה משום דאמרו הוא, ווייל מ'האט געזאגט דו מעגסט מאכן מקרא מגילה, זאג איך דיר מאך די אנדערע זאכן אויכעט פארדעם. נישט אף על פי, נאר וועגן דעם. די גמרא ביסט גערעכט, אלא הואיל ואמרו שכפרים מקדימין ליום הכניסה, גובין בו ביום, איז דאס איז אויך די זיין, די גובה זיין דאס געלט, אויך מחלקין בו ביום, ס'הייסט די אלע זאכן די מצוות היום, שטופ איך אויך צוריק צו די יום הכניסה, די מתנות לאביונים וואס מען גייט דא געבן פאר די אביונים וואס זיי גייען ארום נאך געלט, דאס אלעס מאך איך אויך אויפן יום הכניסה, פארוואס? ווייל די געדאנק פון די מגילה איז דאך אויך מפני שעיניהם של עניים נושאות למקרא מגילה. אבל שמחה, אבער די משתה, ס'הייסט די פורים סעודה, דאס אינה נוהגת אלא בזמנה, דאס מאך איך נאך אלץ אפילו די מענטש וואס דו ביסט א מענטש פון א כפר, דו האסט שוין געמאכט פורים י"א, י"ב, י"ג, פיין, דאס איז לגבי די מצוות היום, לגבי מקרא מגילה, מתנות לאביונים, אבער זאלסטו וויסן שמחה, די מצוה פון גיין זיך מיט א מאכל, משתה זאגט רש"י, די סעודת פורים, אינה נוהגת אלא בזמנה, דאס בלייבט אפילו פאר די מענטש פון די כפר, בלייבט עס אויף י"ד אויף אין אדר.